Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift, which we are about to receive from thy fountain through Christ our Lord. Amen. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Okay. Hulat pa ka. Okay, go na. Sige na. 8 ko na. Apas lang buduskin. Nay tinula, nay kuan. Sama to. Luwag ga ako. Ay, naulto pa di ay. Sinugba, guys. Pinatatasan. Kani, tinula nga. O, saan na itong Tinula nga. Kuha na ng tinula. Oh, ana ra na mong tinula. Wow, tinula. Dayong, among rice na ay pandan. Pandan eh, sa pandan. Oh, pandan. Pahumot, nami saging. Dayong rice Japon. Ay, sorry. Iskabichi. Kinilaw, naay kinilaw. Oh, Inom kaon na. Bahugin na. naay lechon, paksi. Wow. Sarap yan, sarap. Okay, go. Kainan na. Kainan na, tay. Dali na, ma. Sige na. Kainan na, guys. Kabaw clean.